พระคำของพระเจ้าว่าอย่างสัจจริงว่าพวกเราเป็นมนุษย์ที่ขาดจากพระสิริของพระเจ้า We all fall short from the glory of God. It doesn't matter. Doesn't matter who you are. In this world, doesn't matter. The people they can be born in the palace. It doesn't matter. They are still sinners. ทุกคนที่เกิดอยู่ในโลกนี้เกิดมาก็อยู่ภายใต้ความบาปอย่างนั้นพระเจ้ามาเพื่อจะช่วย The reason that's why God came to rescue, to help us, to set us free. Now, we know that the third one, the reason for Christmas, Jesus came to die. จุดที่สามเหตุผลของวันคริสต์มาสพระเยซูเสด็จลงมาไม่เพียงแต่จะมาเกิดเป็นมนุษย์แต่พระองค์มาตายเพื่อไถ่บาปในชีวิตของเรา He was born is not enough, but the Bible always told us that Jesus always also came to die for the sin of the world. Now, we can see this from the scripture. The Bible says like this: He humbled himself, become in obedience to death, even the death on the cross. พระคำของพระเจ้าทรงบอกว่าเมื่อปรากฏเป็นมนุษย์พระองค์ทรงทอพระทัยของพระองค์ลงและยอมฟังและตายบนไม้กางเขน He just not born, but he also came to die for our sin. Now, I want you to think like this. We heard so many names. We talk about king, you talk about president, you talk about minister, you talk about all this religion leader, but none of them claim themselves to die for us. None of them claim themselves to die for you and I. เราได้รู้ถึงมีกษัตริย์อย่างมากมายมีนักการเมืองมีผู้นำศาสนาอย่างมากมายแต่ไม่มีใครพูดว่าเขาตายเพื่อมนุษย์แต่ไม่มีใครพูดว่าเขาตายเพื่อเรา But the Bible tells us so clearly that Jesus he not just only born but he died for our sin. He died for our sin. The reason for Christmas, Jesus died for our sin. The Bible tells us in Romans 5:8, God showed His great love for us by sending Christ to die for us. พระคำของพระเจ้าทรงบอกว่าแต่พระองค์ทรงแสดงความรักของพระองค์ทรงของพระองค์เองขณะที่เรายังเป็นคนบาปในโรมบทที่5 ข้อ 8 While we are sinners, the Bible says God sent His Son Jesus died for us. I don't know about you, but for me in the past I commit so much sin. This morning I share my testimony already. How God forgive me and call me. I want you to think. Way back over 26 years ago, I was a lost young man. Do drug, I sniff cocaine, smoke rock, join the gang, carry the gun, beat up people, all kind of stuff. And in that time, you know, let me tell you, in the Asian culture, they can't even accept me. You know why? Because I'm a troublemaker. Everywhere I go, there's a trouble. We always fight, always trouble. The first time I was arrested in 1992 because it's a big group fighting. About 30 people were fighting. Now, you know, I look back, it's nothing. I don't deserve it. You think when I look back in my life, there is nothing good in me. Even the way I think, the word I speak, ทุกสิ่งในอดีตนะไม่มีอะไรเป็นสิ่งที่ดีเลยในความคิดในคำพูดทุกคำพูดเป็นคำหยาบคายทุกความคิดเป็นความคิดที่ใส่การไม่ได้ไม่มีประโยชน์ Every thought, every word, every action, nobody accepted me. But the Bible tells us so clearly that while we are sinning, while I am sinning, commit sin, Jesus died for my sin. While you are sinning, Jesus died for your sin. เมื่อเรากำลังทำบาปเมื่อเรากำลังเป็นคนบาปพระเยซูตายไถ่เพื่อความบาปของเราเพื่อเราจะหลุดพ้นจากความบาป You can read any books in this world.
you will not find that somebody died for your sin or died for you เราสามารถที่จะอ่านสมุดหลายๆสมุดแต่เราจะไม่พบว่าคนนั้นคนนี้ตายเพื่อเรา but we found that in the Bible that only Jesus that died for our sin มีแต่พระเยซูเท่านั้นที่ตายเพื่อในชีวิตของเรา I want you to there's a story during Korean War. Now there's a lot of bombing during that time, and the mother with the baby, a child. Well, during the war, the bomb is all over the place. Now, for sure that a mother and the baby cannot escape the bomb. You know what the mother do? This is what the mothers do. The mothers put her baby in her chest and surround the baby. When the bomb explodes and hit her like this, she hold the baby on the ground. And you know what? The mother got killed, but the baby survived because the mother put her arms around the baby and protect the baby because the mother loved the baby so much that she gave her life for her only child. In this story, it sounds similar, like God the Father, that Jesus, He sacrificed Himself to die on the cross, that we may have life, that we will not die, that we will not burn in the lake of fire, which is the second death of human race. Because God loved us so much, He protected us, He set us free. พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ห่วงใยเรารักเราพระองค์ทรงพระบุตรของพระเจ้าคือพระเยซูเพื่อจะรักษาเราจากความตาย There's another story. During Christmas like this, there's a missionary went to Africa to share the gospel with the couple with a baby. Now while they serve the Lord there, now their baby was so sick, and they have only one medicine, one shot to get rid of malaria. Now, you know what happened? Well, the baby is so sick, and at the same time, the baby of the tribe leader was sick at the same time. Now they have only one medicine. So the missionary make decision that they're gonna save their own baby or save the tribe leader baby. They make decision. Now they give a shot for the tribe leader baby, so the baby can live, and their own baby dead. พี่น้องเข้าใจ story บ่ Okay. So I'm trying to back and forth sometimes, if I speak so much English, I don't know. Sometimes be patient. This is the same story. Similar, the love of God. God sacrificed His own only begotten Son. The Bible tells us so clearly. You know the Bible said it is in John 10:10 ในโยฮันในยอห์นบทที่10 ข้อ 10ขโมยมาลักเพื่อลักฆ่าและทำลายแต่เรามาเพื่อท่านจะมีชีวิตและชีวิตครบบริบูรณ์ In John 10:10 said that this thief come to destroy kill, but I come that Jesus come that we may have life, have abundance. You know the word life, L-I-F-E. Life here is not the life that you're talking about, you walking. No, that's not that word L-I-F-E is not like you have a life. No, that's not the Bible. That's not the meaning of that text.
คำว่าชีวิตนั้นไม่ใช่ว่าเราเดินได้นั่นไม่คำพระเยซูไม่หมายถึงจุดนั้นนะ You know the word life in it is like if you really study the word in the Greek, it's talking about this life is the blessing life, is freedom life, is victory life, victorious life. That's kind of life that Jesus talking about. เมื่อพระเยซูพูดว่าเรามาเพื่อท่านจะมีชีวิตนี้เป็นชีวิตที่มีชัยชนะเป็นชีวิตที่มีพลังเป็นชีวิตที่มีกำลัง This kind of life that Jesus talking about, it's not like I'm breathing but walking like people that's so sick. That's not kind of life that Jesus talking about. Jesus talking about when He came, that we can have life and have abundance. That life that full with joy, that life that full with energy, with power, with hope, with love, with strength. This kind of life that Jesus talking about. เมื่อพระเยซูพูดถึงชีวิตนั้นเป็นชีวิตที่มีพลังเป็นชีวิตที่มีพลังนี่คือชีวิตที่พระเยซูต้องการจะให้เราทุกคนที่ได้รับจากพระองค์ This kind of life that Jesus wants for all of us. Now, it's our choice. It's our decision. If you want this kind of life, or you want to live, acting or living or walking just like people without hope, always angry, always mad, always tired all the time, always stressed, always worried. That's not kind of life that God wants for His children. ชีวิตที่เป็นลูกของพระเจ้าไม่ใช่ชีวิตที่อ่อนล้าเหนื่อยล้าเจ็บปวดท้อแท้ในชีวิตนั่นไม่ใช่ชีวิตที่พระเจ้าต้องการให้ลูกของพระเจ้าที่มีชีวิตอย่างนั้น That's not kind of life that Jesus, that God wants for His children. He wants all of us to feel, to be happy, to be joyful, to have victory in life, to have freedom. You don't have to hide. You don't have to be afraid of anything. เราไม่ต้องมีความอายเราไม่ต้องมีความกังวลไม่ต้องมีความกลัวสิ่งใดนี่คือชีวิตที่พระเจ้าต้องการให้เรา This kind of life that Jesus wants for all of us. You know, before I came to Christ, I was lost deep in my spirit. It's also terrified, also scared, also afraid. เมื่อที่ยังไม่มาหาพระเจ้านะชีวิตเป็นชีวิตที่กังวลมากเป็นชีวิตที่เกิดมีความหวาดกลัวมีความยากกลัวในชีวิตกลัวอะไรก็กลัวอะไรก็กลัวทำอะไรก็กลัว Doesn't matter what I do. I always feel insecure. I always feel so hopeless. I always feel afraid. I believe this is happening with many people. Let me tell you this. I'm gonna open up my heart. Talk to you straight up. Even though Christian, we might come to church every Sunday. It doesn't matter. Some people might dress nice. Nothing wrong with dressing nice, huh? Oh, now,ภาษาไทยด้วย That was the last word I say in Thai. Okay. It doesn't matter. It's okay to dress nice. But let me tell you. Many people come to church. Many people profess and proclaim that they are Christian and a child of God. But you know what? Deep in their heart, still hopeless. Deep in their heart, still crying. Nobody see, hiding and crying. There's a sorrow, there's a suffer. ในจิตใจส่วนลึกๆร้องไห้เจ็บปวดท้อแท้ในชีวิต This has happened in many lives. But you know, sometimes we pretend เรา pretend ทำตัวทำท่าว่าเรามีความเชื่อที่เข้มแข็งว่าเราเป็นคนที่หนักแน่นในพระเจ้าแต่ส่วนลึกในจิตใจของเราเป็นจิตใจที่ท้อแท้ We pretend that we are strong. We pretend that we are blessed. We pretend that we are righteous. We pretend that we are holy. But deep inside is all junk. Sin, corrupted, sinful mind, defeat, angry, lonely, unforgiveness, resentment. ในจิตใจส่วนลึกๆของมนุษย์เต็มด้วยการโกรธการทุนเคืองการไม่ให้อภัยความหยิ่งยักษ์
the heart of man. Now, that shouldn't be the lifestyle of Christian. นั่นไม่ควรจะเป็นชีวิตของคริสเตียนนะ That should be a kind of life of Christian. The life of Christian, we should fill with love, we should fill with joy, we should fill with hope, we should fill with energy. That's kind of life of Christian. We should fill with freedom. We should be afraid of nothing. ถ้าเราอยู่ในพระเจ้าอย่างจริงใจเราจะมีเสรีภาพเราจะไม่มีความหวาดกลัวในชีวิตของเราเราจะเต็มไปด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้า If we are truly walk with God, then God will fill with that joy, that peace, that victory. This is real. This is real. Now, God wants to fulfill our heart with His love, His joy, His peace. พระเจ้าอยากให้หัวใจของเราเต็มเปี่ยมด้วยความรักด้วยสันติสุขด้วยความชื่นชมยินดีด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้า Now, but it's our choice. You know, some of you, maybe many of you probably say, I already accept Christ. พี่น้องนั่งที่นี่เราคิดว่าเรารับพระเยซูคริสต์แล้วแต่เราก็ไม่ต้องการอะไร When you accepted Christ, it's just your beginning, your first step that walk with God. เมื่อเรารับเชื่อพระเยซูนะนั่นเป็นบาทก้าวจุดเริ่มแรกที่เราเดินกับพระเจ้า But there's still many things that God wanted to give you. ยังมีสิ่งมากมายที่พระเจ้าอยากประทานในแก่ชีวิตของเรา God doesn't just want to give you salvation. พระเจ้าไม่เพียงแต่ให้เรามีความรอดนะแต่พระเจ้าต้องการให้เรามีชีวิตมีสันติสุขอยู่ในโลกบนโลกแห่งนี้เราไม่จำเป็นต้องร้อง